people dem pon TikTok. Mi a catch di bwoy Sex Light and done him. Yeah, man. And what your name again? What your name again? Turkey Sweet, dem know dat long time. All right, father. Catch up. That's why mi love yuh, 'cause we a chat dem chat dem. All right, mi father. Big up yuhself. Sucky Sweet in the building. Blind force mi. Fi do what? Suck him pussy when mi a 16. When yuh 16? Yeah. So when yuh suck him pussy? So when yuh suck it, how it taste? Taste like chocolate biscuit and golden cracker. Yo, big up Alien for life. And I never fuck your wife. Tonight nuh good again. Natara Street, Albert Street, Victoria Street, mi want di whole a unu come out tonight, 'cause Righteous deh inna living colours. When mi seh tonight, mi mean Righteous is back. Tell dem mi nuh name Scully up. Boop, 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 boop. Remember, nah go nice tonight. Next Prime Minister of Jamaica. Mi Dog Shade a talk to him, next Prime Minister of Jamaica. Yeah. Mi waan know when storm come and mi give MP dem mi money. Mi waan go inna di constituency dem, go check how dem a spend mi money. A dat mi waan know, 'cause mi nuh see dem a spend mi money. And mi done talk. Yeah. One boss a talk, Dog Shade. Yeah. Thunderbolt. Mi bust yuh brain inna pussy. All right, mi show yuh. Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo. Yo, Rocco, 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 Rocco. And listen this good. Yuh know seh a gyal weh a fuck bad bloodclaat man and a gyal get a sweet. She an idiot. Yuh know dat? She an idiot. She just waan walk wid di fame or di name. And yuh have gyal. That's why mi nuh tek bad man, mi tek general. Yuh have gyal weh look big bloodclaat brown man, nah get a fuck 'cause she haffi buy bleach. So yeah, boy, boy. That's an idiot 'cause she want colour. Yeah. Colour she a work wid. I mean, she can run and she can, yeah. Me? Andre, yuh know my. So hold on, so hold on. My cocky nuh carry weight. Hmm? My cocky nuh carry weight. Mi nuh know bout dat, so yuh haffi carry dat weight yourself. Bumboclaat, yuh seh. My cocky carry weight. So pay fi yuh cream too. Oh, no. Eh? Mi know if mi sit down pon yuh cocky, mi have more weight than yuh. Fi yuh cocky nuh carry no weight. My cocky carry weight. Yuh ting just stand up so off. It stand up and it whine and it tip inna it and it dip inna it. So off a it own. But mi know if mi sit down pon yuh ting so, yuh a go feel so heavy. Eh. 'Cause my ting carry di weight. Fi him ting nuh carry no weight, why fi him gyal can't buy di cream? If it carry weight, it a go stay so and down. Buy di cola weh him want drink. 'Cause di weight weh it a carry, it a go down. Yeah, weh yuh seh? My own carry weight, she can buy cream. Yeah. Yuh ting go pon it. And when yuh ting go pon it, and man, something stand up so. Yeah. And when yuh something go pon it, man would maybe have to turn around yuh neck back. Which part? Which part? Nothing deh fi grip it up. What? Yuh ting go pon it, nothing deh fi grip it up. Which more? And yuh nuh have nothing. And yuh nuh have nothing, that's why it nah find di grip. I mean, yuh nuh have nothing, that's why it nah find di grip. I say something to yuh. Listen to weh mi a seh to yuh. Make sense to weh mi a seh. Mi tell yuh seh di bigger di dance. Mi talk to yuh bout dis already, yuh know. Yuh nuh learn, yuh know. Listen, mi have to seh. Mi seh, yuh don't learn. Mi seh, yuh don't learn, 'cause yuh a chat fuckery. Listen, mi a seh to yuh. And listen this good. Yuh see mi gonna see? No matter how big di bloodclaat is, let mi drop mi hand, 'cause mi find bottom. Seh when mi go inna a gyal bloodclaat hole, mi suppose to find bottom. Yuh haffi find bottom. Dat fi show yuh, dat fi show yuh seh yuh nuh have nothing. Yuh know seh fi easy yuhself. Seh mi go deh and mi nuh feel nothing. Mi suppose can go pon di edge and seh, "Drop yuh anchor yah," so mi nuh feel nothing, yuh know seh no edge deh deh. No bank deh deh. No dance. Can't mek dat so, yuh know. No dance, no keep so, no thank you, no keep so. Stone Love have fi keep. From it big, Stone Love have fi keep. All I want. 'Cause whole heap a breeze a scatter. What do yuh? What mi mean? Mi a tell yuh this, yuh know. Yeah, man have bloodclaat right fi seh. And gyal inna lane right now, and the bottom no edge, nothing. Mi nuh ask fi dat, yuh know mi. She tek half a it, she nuh tek di whole a it this morning. She don't tek di whole a it. She cyaan tek di whole a dat. Mi mean she cyaan tek di whole a it. She cyaan tek di whole a it. Whole a it go down her. All when her toe touch her batty hole, she cyaan tek di whole a it. Mi nuh waan yuh show mi nothing. Cause yuh ever have people business. Oh, yeah, man, bumboclaat light post. A village, a village guy, yuh know. I'm a current. I'm a Water City. I'm a Water Commission. Go inna city. Yes. Councillor, MP. Mek one man from down yah come and seh dem a look mi. Him mek sure yuh tell dem, yuh nah get her, yuh know. It nuh mek sense. A block traffic, pussy. Yeah, block di traffic. Yeah, block no traffic. Yeah, man, what tell him? True mi know him a go kill her. True mi know him a go kill her. Blacks come here last night, Chris Moore. Man seh, a true Chris Moore tell yuh seh mi will kill yuh, dat's why yuh nah talk to mi. Eh? Mi seh mi friend warn mi. And a one warning mi a tek. Cause she know mi. Him nuh waan yuh haffi shoot mi. Yuh know nobody mi. Look how much mi see mi bloodclaat give yuh, tell mi seh pound, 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 pound. Yuh tek too long, huh? Yuh carry pound a fish come give mi. Yuh carry pound a fish come give mi this morning. Every man seh 3 months again before yuh carry no pound. No pound inna go on, mama. What is happening? Nothing. Man a carry how much pound a fish and no pound a go on. Man, one next pound, a pound a gone, brother. Seh man just a fatty up here, next man fry out. It nuh fat mi, cause him a tek long fi carry fish, so dat weight deh gone. A likkle weight. Mongoose bite dat weight and gone with it. Mongoose tek well a likkle chicken deh. And dat yuh a tell mi. Cyaan bother inna pound and no 3 pound and a 3/4 pound. Cyaan mind dat. Pussy, dat's how yuh fi just catch 1,000 pound a fish and carry come one time. One time? Mongoose smile dem time deh. Yuh never know when Mongoose see all too much. So den Mongoose nah go jump yuh side, man. Mongoose a go jump yuh. Yeah, man, laugh off a mi and seh, "What yuh fucking need and go buy more chicken and meat dem way." Yuh mad? Yuh nuh have time fi dat, mi mek. Dat mean seh yuh coop nuh fix good. Yuh coop nuh fix good. Mongoose pop it off. And reach in deh. Mongoose slick. Nail up yuh coop with bloodclaat board and concrete. But him nah, him a carry di fish and him nah get fi pound, so him nah get fi pound di nail. Yeah, which school yuh go? Down a yard. A nuh a yard, a down a yard. High school. Down a yard, yuh know, yeah. High school. Mi tell di man seh, down a yard. A bun bacon. No, mi nuh go see dis man, cause mi nuh put on 3 pound and mi cyaan get money. And yuh cyaan go? Cyaan get no pound. So yuh buy food today? Yuh buy food? Which one yuh buy? Which one yuh buy? Yuh buy? Food sell everywhere, man. A surplus deh. KFC, burger. KFC. Seh yuh lef off a fish and gone a KFC. Cause no food nuh deh right now. Seh yuh gone a KFC and mi